Buenos días, clase. Aquí estoy otra vez en mi oficina. Y hoy, el día de hoy, el 21 de abril, es un día muy súper extra especial. Porque es el cumpleaños, feliz cumpleaños, es el cumpleaños de mi hija que se llama Kaya. Y hoy Kaya cumple 13 años. Yo estoy triste porque Kaya no es una bebé, nada más. Y también es un día extra súper especial porque aquí estoy yo con otro episodio del Ruido Nocturno. Hoy es la parte 4 del Ruido Nocturno. El pie grande tiene dos problemas. Su primer problema es que él tiene mucha hambre porque su estómago está vacía y él solamente come la comida de las personas. El pie grande solamente come la mantequilla de cacahuate, el pastel de manzana y el tocino. El tocino es su comida favorita. Y el segundo problema del pie grande es que todas las familias que viven en Barkley Rd ahora están en sus casas todo el tiempo porque hay una cuarentena en Tennessee y es necesario que estén en sus casas por todo el día y toda la noche. Entonces las personas que viven en Barkley Rd están en sus casas por todas las mañanas, por todas las tardes y por todas las noches. Y esto no es normal. Y ahora es imposible para el pie grande entrar en las casas en secreto. Porque las casas no están vacías. Hay personas en las casas todo el tiempo. Y el pie grande está muy frustrado. Por ejemplo, anteayer, no ayer, pero anteayer, el pie grande fue a su casa favorita, a la casa de su vecino favorita. Y esta casa es la casa de un vecino que se llama Kevin Gates. Kevin vive en esta casa grande y blanca con su esposa que se llama Kimberly, dos perros, un perro negro y un perro café y un gato gris y gordo. Y los animales de la familia Gates siempre están afuera. Sus mascotas no viven adentro de la casa.
las mascotas de la familia Gates viven afuera de la casa. Y los animales son muy simpáticos con el Pie Grande. Los perros nunca ladran. Los perros nunca dicen wah wah, ni woof woof, ni grrr cuando ellos ven al Pie Grande. Porque el Pie Grande les da unos huesos de las vacas y los venados muertos que él encuentra en el bosque. Pero anteayer, cuando el Pie Grande caminó a la casa de la familia Gates, él fue en la mañana, porque normalmente la familia Gates no está en su casa por las mañanas, porque normalmente Kevin y Kimberly están trabajando, porque ellos trabajan todo el día. Y normalmente la casa es una casa completamente vacía. La casa de la familia Gates es la casa favorita, completamente la casa favorita del Pie Grande, porque a Kimberly le encanta la mantequilla de cacahuate y ella siempre tiene la mantequilla de cacahuate en la despensa. Esta clase es una despensa. Pero anteayer, cuando el Pie Grande fue a la casa de la familia Gates por la mañana, él intentó abrir la puerta trasera, no la puerta de la frente de la casa, la puerta trasera de la casa. Él intentó de abrir esta puerta trasera, pero oyó una voz femenina de Kimberly Gates. Kimberly Gates decía bla, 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 porque Kimberly Gates estaba hablando por teléfono con su mamá. Y mientras Kimberly Gates hablaba por teléfono, ella de repente miró por la ventana y vio a un Pie Grande corriendo rápido en la otra dirección de su casa. Ella gritó, ¡Kevin! Y inmediatamente se cayó el teléfono de su mano. Una mano temblando con miedo. Punto, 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 punto.